Нурауларын биһи буоллаҕына бу самодельнай ытыыланар станок оҥоһуннубут. Манна буоллаҕына устуруспут быһаҕын, станоктарбыт быһахтарын ытыылыыбыт. Эрдэ буоллаҕына услуги заточки сылдьааччыбыт. Ол буоллаҕына биһиэхэ табыгаһа суох. Онно буоллаҕына бириэмэ бөҕөтө барар. Баран ытыылатыахпытын наада. Баран уочараттаан ытыылаттарыахха наада уонна оттон кэтэһиилээх, туохтаах, барыылаах-кэлиилээх. Ол иһин буоллаҕына маннык бэйэбитигэр баара ордук диэммит бэйэбит бу самодельно оҥоһуллубут. Билигин бу туһунан кылгастык кэпсиэм. Дьэ бу станокпут туһунан кылгастык кэпсиир эбит буоллахпына бу обычный чочу уонна бу остуола. Маны буоллаҕына бу клейдээн оҥордубут. Манна шип-пас эмиэ клейдэнэн кураанах маһынан бу маннык мас үйэлээх буолар. Бу остуолбут буоллаҕына өр сылдьыаҕа. Уонна буоллаҕына бу станога бэйэтэ фанера ламинированнай. Бу эмиэ туох баарынан оҥордубут маны. Тобох ибэх мастарынан то туох баарынан начааскардыгар оҥордубут. Бу манна планкалаах тимир. Чэ бу болталарын иинэр атластыбыт. Онно бу уже бу фанера им баар этэ уже. Бу буолла градуһа 40 градусов. Бу буолла чочубут обычный 305 ваттаах. Уонна буоллаҕына манна сэбии дополнительно бу муннукка эрбии ыһыабын ытыылыыр станоктаахпыт. Так дьэ бу быһахпытын маннык тутар самодельный эмиэ приспособалаахпыт. Бу буолла устуруус быһаҕа. Бу буоллаҕына станок киэнэ фуганок. Бу маны буоллаҕына хабынык ыар тутан бараммыт маннык ытыылыыбыт. Онно бу маннык күлүүстээхпит, бу күлүүһүнэн буоллаҕына маннык регулировкалыырбытыгар. Уонна туох Бу маннык ытыылыырбытыгар манна кыым ыһар. Онно били мастерскойга мас үлэтэ буолла. Онно опилкалаах туохтаах. Ол иһин харахтаах оҕус, ол иһин манна бу бетон муосталаахха гаражка киллэрэн туруордубут. Онно бу манна ытыылыыр буолабыт. Уонна бу билигин ытыылаан көрдөрүөхпүт. Нөрө бу ытыылаан көннөрө сылдьабыт. Бу буолла манна сыыһа сылдьар эбит ол. Уорда. Бу диэки көнөр. Аны кыра-кыра ытыылаан көннөрөн иһиэхпит. Нөрө бу Манна сытыылаан бүтэрдибит. Онно бу финишнай. Бу манна кырпах курдуктар игин чама. Короче, финишнай көннөрүүтэ. Учалы заучение система буолар баһа. Тукайа манна бу аалан биэрэбит. Буруска. Дьэ аны маннык ыйаан көрөбүт ыйааһыннарынан пааралыыбыт. 110. Допустимая 1 грамм разница буолуохтаах. 111. 111. 110-у кытта 111 пааралаһар. Онтон аны атына 120. 120. Тэбис-тэҥнэрэбит. Били биирэ ыйааһыннаах, биирэ чэпчэки буоллаҕына уже били дисбаланс туохтаах вибрациялыы сылдьар буолаҕа. Тэҥ мулуктаах ыйааһыннара. Хас диэбитим оны? 122 диэбит. Умнаастым көрдөр эти 122. 121. 1 грамм разница. Дара, быһан көрүк Это хем быһар бат. Наһаа хабыһааҥҥы уота хараара. Дьэ туттахха быһар дии. О, нормально бу. Бу курдук буолар станокпут. Манна буоллаҕына кэнники эбии манна полка маннык дьааһык иин оҥортуохпут. Ону маны һээкэй угарга. Уонна бу тааһын игин арыый более мелкайга иҥоротон көрүөхпүт да тутта туттабыт эксперименнаан боруобалаан иһиэхпит. Быһахтар да быһытыыланнылар. Паараларынан аһаталлар, үс паара. Так, дьэ бу гаражпыт муостата хэптэ бу. Бетон муоста. Ону бу көрүҥ эрэ. Бу демпфернайдамматах. Ата урут бибээбит оҥордохпут дьоно. Урут демпфернайдаабатахпыт гаражка барарын иин диэн ааппыт. Олохтоол атаалбыт. Тэҥ аалбыт. Маннык эбэһээт демпфернайданыхтах. Люди на ошибках учатся вот да. Бэйэҕэ барыы ин диэн кудаһанаабыппыт этэ даҕаны. Атака объектарбыт эбээт демпфернайданар. Онон оннук оннугу оһох боруобалаан көрбүппүт бу. Атаҕа. Бу изоленталаан бэлэмнии дьарыктана. Бутуйбат курдук. Паараларынан строго паараларынан ыйааһыннананнар. Онно буоллаҕына дисбаланс буоллаҕына уже вибрациялаан тохтоон подшипнигын начаас баайдык ыһаҥа бэр. Ол иһин олох строго паараларынан эрэ буолла. Көрүҥ эрэ бу Армитек фонарик хапта. Манна буолла биир лайфхак буллуммат да. Тема үчү. Бу магнитная зарядкаҕа хатта. Бу правай илиибэр кнопкабын манна хайдар. Правай илиибинэн баттыыбын. Онно шуруповерт туттарбар ото инструмент туттарбар усайынан правай илиибинэн туттабын буолла. Бу левай илиибинэн бу манна хамарес Ыараммааммын левай илиибинэн ыла-ылабын эрийэр эбиппин. Бу магнита чуоккай эбит тутара, холобура бу. Таба аһарар бааманы ыарбаккын биллэн тура. Холобура бу. Хомунну кыдьаллар. Маннык үлэлии сылдьабын, эрийэ сылдьабын уонна бу левай илиибинэн маннык ыла-ылабын. Хоп, эрийдим. Онтон хоп ыллым эмиэ эрийдим. Чэ бу уонча ини штуканы харайга дьатаххарга та уон эрэ буотах бу элбэх быһылаах оннук ыла-ылабын эрийэн түһэ албат ини чуй бу айкыт короче үчүгэй тема буллуммут да чокко эбит.